Atra barang nyang paleng toe ngon tapeutoe droe, peutoe droe keupada Allah Taala itu geuyue. Atra tamita keu ubat nyang paleng bagaih troh toe, atra alat peutoe nangku. Maka jaweueb tu. Aqrab, penan, aqrab ma yataqarrab bihi ilaihi ay yattali Allah ala qalbih wa huwa la yuridu minad dunya wal akhirah ghairahu. Neujaweueb teuk, tanyong bak sidroe ureuëng umpama suila Abdu Abu Sulaiman radhiyallahu anhu, geutanyoe peue atra amalan nyang ngon amalan nyan jeuet keu toe ngon Allah, pulen-pulen. Nyang paleng toe lam dua lhée peue, peue atra? Neujaweueb, aqrabu ma yataqarrab. Nyang paleng toe barang nyang jipeutoe droe deungon barang nyan lé sidroe ureuëng keupada Tuhan, peue atra? Sama dengan geutanyoe taneuk peutoe droe keupada Allah Taala, peue atra tacok keu bahan, ngon bahan nyan paleng toe, artinya paleng bagaih hasil, yaitu ay yattali Allah ala qalbih wa huwa la yuridu minad dunya wal akhirah ghairah. Yaitu beutaingat Allah Taala seulalu ngon até teuh, bak taingat Allah lé geutanyoe Allah, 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 hana tareuncana lam até teuh beumeuteumé pulen dan beumeuteumé jih. Nyak kaya dan nyak meuteumé tamong syeuruga nangku, seulaén Allah nangku. Nyan keu makam tinggi, keupeue seumayang, yue Tuhan. Keupeue neupeubuet buet, keupeue neutinggai buet salah, keuneuk lé Tuhan. Bék tagalak lé gata bri turi lé gob dan bék tagalak supaya tateupeue peue atra bak gob. Annaka mimman yuhib. Meunyoe ka troh gata nyan, nyan tapreh gata nyang ureuëng nyang geugaséh Tuhan. Na peureulée neugaséh lé Tuhan? Bék galak tabri turi lé gob, bék tagaséh gob, dan bék galak supaya gata tagaséh gob. Pakri cit gaséh keu Allah. Nyoe nan peue bék galak, an yu'rafa annaka mimma, meunyoe ka ék lagée nyan tapeugét, maka annaka mimman yuhibbu alla yu'rafa. Maka sama dengan bunoe neupeugah, la tuhibbu an tu'rafa wa la tuhibbu an yu'rafa. Annaka mimman yuhibbu alla yu'rafa. Beujeuet lah gata ureuëng nyang galak bahwa alla yu'rafa, gata na tapi hana turi gob. Na, na, hana sawa nangku. Ha, nangku kalon teuk ureuëng nyang makam-makam tinggi. Tahu kan nyan, ka peulau na. Hana meusigak that keunan nangku. Maka kameuri nyang meusigak that nangku. Bajée saboh ban, syeuruban saboh kri teumbok. Dan that teumakot dia dak nangku. Dan kan teumbok na nangku lah. Ha, nangku reti ni. Ha, maka geukheun teuk adalah pakaian, adalah pakaian nangku. Sama macam, ha, jihormat yue gohlom, yue gohlom duek nangku. Ka meunan geupeugah, "Libasukum yukrimukum qablal julus, wa ilmukum yukrimukum ba'dal julus." Meunan geupeugah kan? Sikap pulan-pulan jihormat yue gohlom taduek. Tapi ileumé jihormat lheueh taduek nangku. Ada nyang bah lheueh duek, peulom hati lok dengan nyan. Ha. Barô na yum, bunoe kon hana yum nangku. Ha. Ha. Baik nyoe ka jarak kon ka meuhi nangku kan. Dan nangku berarti, ada jak sigoe ngon Abu, tentang geutanyoe Abu hinan. Biasa nangku. Wih, rayeuk dah nangku. Almarhum Abu Namirah nangku kalon aja ni. Dia kau, ya kan? Nam tadri ya. Abu Kulintang, Abu Muhammad Yusuf awai ni. Adri ni. Mau datu nama ri ni tu. Meunyoe ka taturi, meunyoe ka tateupeue nyan tu nangku. Hadiah lot kan? Baru Abu Mutarayan nangku. Oh, turi nangku. Tapeugah nyan ureuëng malém, hana hi nangku. Ha. Man, kira-kira nyan dengung-dengung rab na 5 meter ja syeuruban nangku. Kon salah syeuruban nangku. Ha, ureuëng nyoe 5 meter, satu ka teuhau lé teuma nangku. Wa fi misli hadzal hal ansyadu. Nyan ban sikap, nyan ban sikap, nyan ban sikap untuk geupeugét bahasa nyan, geupeugét lam saboh nasyid. Artinya geususun dengan saboh sanjak. Kata-kata sikap nyan geususun dengan saboh bahasa. Peue geupeugét lagu. Ha, kanat liqalbi ahwaun mufraqah. Fajtama'tu id Kanat liqalbi ahwa'un mufriqah, fajtama'tu idza ra'atkal ainu ahwa'i. Fasara, peuntik Teungku, ya, peue ba na? Fasara yahsuduni man kanat ajsaduhu wa sarat maulal wara mudsirtu maulaya. Taraktu linnasi dunyahum wa dinahum syughlan bidzikrika ya dini wa dunyai. Kanat liqalbi ahwa'un mufriqah. Adalah kira-kira bak saboh saat lam até lôn macam, meugeusie nyoe, meuleumah nyoe, meuleumah nyoe, meuleumah nyoe. Alheuh nyan fajtama'tu, maka sama dengan lôn peusaho, kengkeung-kengkeung sigoe-goe sapeue lôn peusaho. Pajan lôn peusaho? Id ra'atkal ainu, bak watée ka eu droeneuh ya Tuhan, soe eu droeneuh? Adalah ahwa'i. Anté ka gleh até taleumah droeneuh, mandum rupanya kon. Beurokon sang-sang na, sang-sang na, sang-sang na. Tapi bak watée meurumpok adalah sinar até nyang neupeuleumah lé Tuhan, nyang na beurokon mandum hana yum, nyang na beurokon mandum kon. Meunyoe meunan, geutanyoe mantong leumah nyang kon-kon le that peue wéh-wéh keu Tuhan bèk na tuwoe teuh, keu Tuhan peutingat, kana mantong le peue lam dada teuh nyang na. Tapi meunyoe ka saboh hana lé sapeue na pih, bak watée nyan kheueh barô meuingat keupada Allah. Soe tukang peusaho nyan? Cari ilée supaya nyak gadôh atra nyan, bék nyan tapeugadôh, tapeugadôh jih nyang bahwa beutroh geutanyoe bak Allah. Artinya kiban Allah dan beutateumé Allah Taala, soe Allah. Apabila Allah ka tateumé soe dan geutanyoe ka troh tingkat troh na keumampuan Tuhan, maka barang nyang ka meuseupeue lam até gadôh keudroe. Gadôh keudroe, pakon ka gadôh keudroe jih? Barang nyang na lam até manusia deungon kira-kira teuteupeu toh nyang droe buet Allah Taala dan kiban Allah, nyoe deungon dua boh barang nyoe lagée barang nyang meulawan. Anté ka itamong nyoe harôh minah nyang saboh, meunyoe hana itamong nyoe teutap tamong saboh. Meunan beugét, karena jih beurmusuhan nangko. Antara hawa nafsu deungon memang droe buet beurmusuhan. Meunyoe undang-undang musoh, soe nyang akan teubiet, soe nyang talo nangko. Meunyoe talo atra nyang kana deungon kong tai tamong, jih teupaksa teubiet. Meunyoe talo atra tamong, jih meunan teutap jih akan berkuasa. Antara kalon teuk. Nyoe ka tabeuet malam nyoe. Nyoe kana peuluru bahan nangko. Ada dapat tamong, mé? Pak nyoe sing. Ék tamé ban saboh, jiôh that. Ék teurasa nyang bahwa kureueng that lôn, sama dengan ka ék mé. Nyan meunyoe ka item tamong teumpat nyan meuteukon, gadôh lah beurokon, lôn teuka beurokon lôn ka groh. Ban leumah nyoe, ubit that lagée lôn. Nyan ka meuteumé nangko. Ék pih gadôh nangko, beugadôh nangko. Bék leumah tantang. Ha. Ya, nyang keulan nyan. Beugadôh. Ha. Beujeuet makam nyoe memang kon mustahil, jarak that nangko. Tapi ék ka teuteumé mantong kureueng, bak barang kureueng bak geutanyoe, kana kureueng ka teuteumé kureueng, itu tanda jih ka minah saboh lapéh barang nyang na gét bak geutanyoe. Beutôi. Fasara yuhsiduni man kanat ajsaduhu, man kanat ahsadahu. Fasara yuhsiduni, maka jadilah dihasut akan lôn lé ureuëng nyang na ureuëng hasut akan jih. Barokon barang kana barang nyan, barang nyan, barang nyan jinoe ka jih tukang tulak. Meunyoe barokon barang nyan sajan teukeungon, jinoe deungon kareuna ka troh nyoe, maka sama dengan jih, jih ka memang jeuet keu teunoe teuh. Biasa meunan nangko. Na huköm biasa nangko. Barokon memang tabri hak, ban ka teupeue lawan. Balek nangko. Barokon teuntang ngon, ban teupeue lawan ka taboh nangko. Ha. Imé, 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 ban ibuka trok pulen, pura ka keu lagée. Oh, iya nangko. Jadi bisa jadi ureuëng nyang teugaséh barokon, bak saboh saát jeuet keu ureuëng tabanci. Bisa jadi barokon ureuëng tabanci, padahai saboh saát, padahai nyan nyang droe buet nangko. Pakon? Karena nyang ka teubuka bak asli. Nyang meunan, keubiasaan boco pakri, boco nyang biasa itu adalah tasom barang baten peuleumah barang lahé. Nyang biasa boco nangko. Tapi meunyoe peuleumah barang baten, peuleumah barang lahé, peuleumah barang baten, kon lagée barang lahé, nyoe biasa niet boco nangko. Muphom? Peuleumah, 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 san-san itu. Karena kira-kira jih na peue bi, na peue geujok, na peue. Entah surah na geubi, laju leumah. Berarti nyang lam batén, itu jih ni pun. Ha. Ya, takalon tu pakon, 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 pakon aku. Ha, karena ka leumah laén. Di na brok lam até Sayyidina Umar yôh gohlom tamong Islam keu Rasulullah. Di na brok. Rasulullah adalah ngon Sayyidina Umar lawan dikeue Umar. Tetapi teuka gadôh barang brok lam até Sayyidina Umar neupeugadôh lé Tuhan, sama dengan ureuëng leumui sa peutreun Nabi juga Sayyidina Umar. Tanyoe meunan cit, sang-sang nyoe, sang-sang nyoe, sang-sang nyoe. Até biet-biet tagapiet bak ujong meukhianat pasti. Makanya tagapiet nyan ada akan peulaén sigoe ateueh luwa nangko. Rupanya kon nangko. Man pas jeuet dalam taboh, karena gohlom meurikon nangko. Maka nyang keu jeuet dalam meurikon, kon lam tuboh tanyoe sabe ngon kon lam tuboh gobnyan, maka sabe kon nangko. Ha. Nyoe beuleuheun nangko nyoe, beuleuheun that-that nangko. Ha. Taraktu linnasi dunyahum wa dinahum. Lôn hana peureulée pike urusan manusia, baik keupeuntengan udeb atau keupeuntengan agama nangko. Phon keupeuntengan udeb, pacok péng bloe honda, pacok péng bloe rumoh, oh, pai pacok dia, baik cok tanyoe dan baik peugét tanyoe, ka baik nangko. Peue pike pacok péng nangko. Dan kemudian dunyahum nangko. Pajiet carông, pajiet. Nyan bèk pike pajiet datang ibadat, peue pike keu gob nangko. Geutanyoe nyan keuh persoalan nyang jeuet keu reuloh nangko. Gadoh tapike pat icok lé gob, padahai atra geutanyoe hana gadoh dan nyang ka neujok nyan keu atra ureueng laén meuweuek. Pakon keuh meunan taraktu linnasi dunyahum wa dinahum syughlan bidzikrika. Bèk jeuet nyan keu tukang gadoh deungon sabab taingat-ingat nyan hana meuteumé seubut droeneuh nangko. Ya dini wa dunyai. Kalau demikian, bèk gadoh ngon tapike barang nyang hana manfaat, tuwoe bak tapike barang nyang na manfaat. Gadoh pike keupada putra beuna bak gob, hana pike keupada putra soe tukang bri barang nyang ka na bak ureueng nyan. Ha, kemudian, waqad su'ilal abdu, waqad sa'alal abdu Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu an, an aqrabi ma yataqarrabu bihil abdu ilallah tabaraka wa ta'ala. Geutanyong lé sidroe namiet Abu Sulaiman Darani radhiyallahu an bak ureueng nyang laén pun neutanyong, an aqrabi ma yataqarrabu bihil abdu ilallah. Peue atra barang nyang paleng toe ngon tapeutoe droe, peutoe droe keupada Allah Taala itu geuyue. Peue atra tamita keu ubat nyang paleng bagaih troh toe, peue atra alat peutoe nangko. Maka neujaweueb tu, aqrab ma yataqarrab bihi ilaihi ay yattali Allah ala qalbih wa huwa la yuridu minad dunya wal akhirah ghairahu. Neujaweueb teuk, tatanyong bak sidroe ureueng umpama su'ila abdu Abu Sulaiman radhiyallahu, geutanyong peue atra amalan nyang ngon amalan nyan jeuet keu toe ngon Allah, pulen-pulen. Nyang paleng toe lam luwa lhèe peue, peue atra? Neujaweueb, aqrabu ma yataqarrab. Nyang paleng toe barang nyang jipeutoe droe deungon barang nyan lé sidroe ureueng keupada Tuhan, peue atra? Sama dengan geutanyoe taneuk peutoe droe keupada Allah Taala, peue atra tacok keu bahan, ngon bahan nyan paleng toe, artinya paleng bagaih hasil, yaitu ay yattali Allaha ala qalbih wa huwa la yuridu minad dunya wal akhirah ghairah. Yaitu beutaingat Allah Taala seulalu ngon até teuh, bak taingat Allah lé geutanyoe Allah, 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 hana tareuncana lam até teuh beumeuteumé pulen dan beumeuteumé jih, nyak kaya dan nyak meuteumé tamong syeuruga nangko, seulaén Allah nangko. Nyan keu makam tinggi, keupeue seumayang, yue Tuhan. Keupeue neupeubuet buet, keupeue neutinggai buet salah, keuneuk tam Tuhan. Mantong keupeue seumayang, nyan na pahala, jiôh mantong. Na poh bak tatinggai? Kiban nyoe? Na poh? Poh nangko. Pakon? Terkecuali keupeue seumayang nyan na pahala 10 minét. Keupeue seumayang ka na neuyue Tuhan 25 minét. Poh nangko. Sabab han that piôh watèe ka. Taseumayang keupeue seumayang neuyue Tuhan 10 minét, hana jeuet takheun. Taseumayang keupeue seumayang ka na nyan na pahala padum minét? Apa kan poh that, eh? Ha, keupeue seudeukah, ya. Neuyue Tuhan keupeue seudeukah. Bèk hana nan lông, saban jih. Ha, nyan kata, cuma nyan bak tatuka nyan tagai tentang. Tatuka hana tateupeue lam até, hana tatuka hana tateupeue lam até. Maka persoalan pribadi niko. Ha, jadi nyoe nan, tingkat geutanyoe nyan ka tingkat ureuëng sufi that ngon ureuëng rayeuk. Bak dak geutanyoe tapeugah keu sufi, salah nyoe. Tapeugah keu sufi, tateupeue nyoe ka jeuet keu sufi nyoe. Mai tanyoe hana rhot até dijak keu sufi, nyan rhot até u meurihi nungku. Ha, ya, keunan nyang jeuet keu peusoalan nyoe. Aqrabu ma yataqarrab bihi ilaihi ay yattali Allahu ala qalbihi wa huwa la yuridu minad dunya wal akhirah ghairah. Fa hadhihi hiya al alamatus sadiqah wa dilalatul qati'ah ala tahaqquqi bihadzal maqam al azim. Fa hadhihi hiya al alamatus sadiqatu wa dilalatul qati'ah ala tahaqquqi bihadzal maqamil azimi. Ini sifat. Meunan model sama sikap. Itulah tanda yang beutôi, dan kemudian ini juga merupakan bukti dan memang dali nyang jeuet keu pokok dali ateueh beutôi sidroe ureuëng ka jidong bak makam nyang tinggi nyoe. Meunyoe sidroe ureuëng ka jidong bak makam nyang tinggi lagée peugah meunokon hana sapeue na memang ureuëng meuingat Allah, yaitu pakri hana ingin teupeue atra gob, hana ingin teupeue bi teupeue geutanyoe lé gob. Fa in kana lahu syu'urun bi syai'in minal aghyaril mahmudah, minal aghyaril mahbubati, fatattali'a ila baqaiha, awistahwasya li faqdaniha, fa dzalika dalilun ala adami tahaqquqihi bidzalik, falya'rif manzilatahu wa haddahu, wal ya'mal fi tashihi hadzal maqam juhdahu. Fa in kana lahu syu'urun bi syai'in minal aghyaril mahbubah. Andai kata na mantong meuikat lam até geutanyoe sidroe teuk, peue mantong meuikat syu'urun, na bacut rasa, ngon peue meuikat syu'ur meuikat rasa, bi syai'in minal aghyaril mahbudah, bacut teuingat deungon peue teuingat, syik daripada nyang jeuet keu kuto nyang tagalak bacut teuingat, adak meuna, adak meuna péng, adak meuna mantong bacut. Kemudian fatatla'a ila baqaiha. Kemudian tadi jeuet teulheueh na dunoe, bék habéh-habéh, bék habéh-habéh, ban cocok pulang. Awistahwasya li faqdaniha, atau teugadôh bék ôk ka meurasa weueh. Nyang kana ada jeuet bék gadôh lé teuna meuikat até ngon jih. Kemudian juga adalah nyang gohlom na ada jeuet beuna, nyan meunyoe mantong meunan sajan teuh, fadzalika dalilun ala adami tahaqquqihi. Nyan sebagai bukti nyang akurat ateueh gohlom pasti geutanyoe deungon demikian makam. Tapeugah jeuet, tahafai jeuet, tapeuleumah potongan teuh jeuet, nyang droe buet jih kon. Pakri cit, fal ya'rif manzilatahu wahdahu, dan kemudian fal ya'rif manzilatahu wa haddah. Beutaturi pat makam geutanyoe dan beutaturi kiban takrif dan leubeh droe jih. Nyan ban makam nyoe nyan ureuëng, kon meunan makam, kon nyan ureuëng teungku. Ujong pakri, wal ya'mal fi tashihi hadzal maqam juhdahu. Maka hendaklah mereka itu bekerja, geutanyoe tabuet langkah teuh untuk nyak jelas makam tateupeue peue tapeugah jalan, juhdahu, beusunggoh taboh. Bebe teumbok nangko. Pajan troh makam nyan, dinale ka ék taboh. Ka ék taboh 50% sama dengan ka na syarat jak. Ék teubuang banmandum sama dengan ka troh bak teumpat tujuan pokok. Nyang harôh nyang droe pakri beurangkat teumpat nyan itu teumasok teumpat nyang geuyue dan tabuet langkah lé nyoe untuk tajak bagaih troh treb troh itu teugantung ngon beuntuk peurjalanan. Sehingga tabiasakan deungon nyan ataupun sama macam tu innalillah. Ayo hana turi jalan nangko. Jadi pakri cit beutaturi nyan jalan ngon jak. Watée nyan jalan ngon jak, maka tameusunggoh-sunggoh bak jalan tajak. Mudah-mudahan pada akhir akan troh. Tapi kon nyan jalan, adak sunggoh that tajak han troh, atau memang karena memang lé geutanyoe tajak, tetapi kira-kira jih sulit that cara bak tajak sehingga treb troh. Alhamdulillah, kajian nangko.